إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وبعد. Уггар хьалха Далла хастам бинчул тӀаьхьа, пайхамарна салават диллинчул тӀаьхьа, дуьйцуш йолу уггар хьалха шен декъе деш весет ду, Дала бохучун тӀехь нисдаларца, АллахӀ бохучун некъ лардала хьовсарца, бакъала АллахӀ къинхетаме ву, и комаьрша ву, и сийлахь ву иза, ша кхоьллина волуш волчу цхьанна лайна а зедала лууш вац АллахӀ. Бакъала ма чӀогӀа комаьрша, къинхетам болуш ву вайгахьа, вай цхьа кӀеззиг сема хилчахьана, вай цхьа кӀеззиг къахьегчахьана. ТӀаккха жимма АллахӀ къинхетамах лаьцна хьахо хьовсур ду вай, вай кийча хила дезарца АллахӀ бохучун дуьхьал дог баккха. ТӀаккха иштта хьахийна шайх Мухьаммад Мунаджис, иштта Франци пачхьалкхехь хилла ду боху иза. Иштта цхьа зуда хилла боху, йоккха стаг. Цунах хилла болуш болу къинхетам бийцаргахь, керста стаг хилла иза, ша оцу 93 шо кхаьчна йоккха стаг хилла иза, йоккха стаг яа йолуш, цуьнан чаккхе АллахӀ беркате ярца, и кхелхачу хенахь цо ийман дилларца, и йоккха стаг шен дахарехь жималлехь дуьйна лор болх бина хилла иза, лор болх бина хилла, адамца чӀогӀа кӀеда а хилла иза, адамца чӀогӀа мерза хилла иза. Дала ма боху вай, нахаца йолу юкъаметтиг ларъяргахь, оцу адамийн гӀуллакхе хьажаргахь, бакъала шена везарехь сов ма вер ву лай. Оцу кепара АллахӀан везар ма ву и санна волуш волу лай, ша кхоьллина долуш долчу адаме хьажаргахь и лай сов вуьллуш хилча. ТӀаккха и йоккха стаг къанъеллачу хенахь чохь, цунна тӀоьрмаг, хӀума, яр, я гӀорасиз хила йолаелчахь, цуьнгахь волуш волу лулахочунна и гича, дуьхьал воьдий тӀоьрмаг хьаоьций дӀахуьуш хилла цо. Цуьнан карахь йолуш йолу хӀума дӀакхосса хууш, цо и ю аьлла, хала йоьдуш гича, чехка хьаоьций цунна хьалхара дӀакхуьуш хилла цо. ТӀаккха оцу зудчо шена дуккха а йолуш йолчу хенахь чохь, шена иццал тӀе а вогӀуш, иза гӀиллакх лоьцуш гичахь, хаттар дина-кх цуьнга: «Хьанех, — аьлла, — хьо цхьаммо мах лур бу аьлла, бойтуш бу ахь хӀара хьоьга хӀара болх шена гӀо дар», — аьлла. ХӀунда царна инзаре ду, шен кӀант ма хилла цуьнан дуьнен чохь оцу зудчун, амма цуьнан кӀант кхечанхьа дӀа а вахана, шен нана дӀа а тесна, дахар шена дӀахьуш хилла. ХӀокхо бусалба стага аьлла-кх: «Лур бу, — аьлла, — шена мах, хьуна гӀо лаьтташ», — аьлла. Цул тӀаьхьа хаттар ца деш, массех шо дӀадаьхьна оцу зудчо. Оцу зудчо массех шо дӀадаьхьча, тӀаккха Ӏа ца елла хаттар дина-кх цунна моьттуш хилла, шен кӀант мах луш лаьцна лелош ву хӀара белхало. «Хьанех, — аьлла, хаьттина цо, — хьо хьан лаьцна, хьан мах лур бу аьлла ваийтина хьо?» — аьлла. Вела а ваьлла, элира боху оцу бусалбачу стага: «Хьо ша кхоьллина волуш волчу АллахӀа къематдийнахь мах лур бу аьлла лаьцна ваийтина ву ша хьуна», — аьлла. ТӀаккха ойланашка яхана и зуда. Цунна хӀокхо вуьйцуш волу АллахӀ дӀа иштта цхьа бусалба нах бу алар доцург вевзина а ма вац цунна иза. Юха и хеттарш а деш, безам бахана цуьнга оцу бусалбачу стаге цо лаьцна долуш долчу гӀиллакхца. ГӀиллакхца цо безам бахчахь, иза динца долуш долчу гӀуллакхан хеттарш а дина, оцу дине безам бахана, оцу зудчо иман диллар нисделла цигахь. Дукха хан ялале цо йоккха стаг хилла и къена шерашкахь. Иштта цуьнан ялар, кхалхар дахарехь, ша керста хиллехь, чаккхенгахь иман дилларна, АллахӀ къинхетам хьаьрчина, АллахӀ къинхетам хьаьвзина, бусалба а йолуш, ламаз тӀехь дӀаяхана и боху. Ламаз тӀехь дӀаяханчу хенахь чохь, и кхелхинчу хенахь чохь, цу хенахь веана боху кӀант. Цу хенахь веана, шен нана бусалбачу наха дӀайолла гӀерта аьлла, гича хезчахь, къийсина боху цо шен нана, юьллуьйтур яц ша, шаьш керста ду, керста нехан кешнашка юьллуьйтур ю шаьш. Оцу меттехь бусалбачу наха царна мунакъаша хилча, къамел деачахь юкъахь, оцу кӀанта аша нагахь санна 5000 ахчанах, 5000 долларнах ша шу дӀаюьллуьйтур ю-кх шайн кешнашка аьлла. Иштта бусалба наха ахча а гӀовшаш ца йохна, и ахча а делла, бусалба нехан кешнашка дӀайоьллура боху иза. Иза дийца даьккхича, юха хаттар дичахь, и иштта хаза чаккхе хилар бахьана хӀун ду цуьнан? Бахьана хӀара бусалба стаг хиллехь, цунна гӀо даргахь а, цунна дӀаяхьаргахь а, цо шен ийман гайтинехь, иза нехан гӀуллакх лардеш, нехан могушаллаш гӀелъяьллачу хенахь чохь оцу нахана къинхетаме йолуш, гӀараяьлла вар хилла иза церан гӀуллакхе хьажаргахь тӀехь сов йолуш. Цундела АллахӀа шен лайне хьожуш волуш волу стаг цкъа а тесвуьтуш вац. Цундела цуьнан чаккхе муха хилла, ийман диллина хилла цуьнан чаккхе, бусалба нах тесна а ца юьтуш. Иштта къинхетаме ву, комаьрша сийлахь волуш волу АллахӀ дуьненан дахарехь, нахаца, АллахӀца юкъаметтиг лар яа гӀерташ а сема волуш волу стаг царний. ТӀаккха а боху вайга: «إن من لطف الله بنا أنه سبحانه وتعالى غفور رحيم واسع المغفرة». Бакъала а оцу АллахӀ кӀеда дика вайца хилар, цуьнан агӀо хӀун бу хьуна аьлча, вай царний оццул комаьрша хилар а, иза ма ду ша осалангахь гечдеш, къинхетам беш аьлла, шен сифатех уггар лакхара сифаташ шен царний а долуш и АллахӀ хиларца, иза гечдаран хьал шеко йоцуш а, цуьнан даьржина ду, سعة الرحمة, яьржина, цуьнан къинхетам баьржина ма бу, массаьргахьа баьржина ма бу цуьнан. Сийлахь долуш долчу Къуръан чохь ма-аллара а: «بسم الله الرحمن الرحيم. ورحمتي وسعت كل شيء». Шен къинхетам ца кхочуш меттиг баа ма бац аьлла. Къинхетам ца кхочуш меттиг баа ма бац, вайна хӀинца хаьттича, 100 бусалба нах аьлла дагадаа мега, амма Дала бохург ма ду, хӀун ду, и цуьнан къинхетам хӀокху дуьнен чохь баьржаш ма бу, хьаьнга бу, البر والفاجر. АллахӀан муьтӀахь волчунна а бу, муьтӀахь воцучунна а бу, массарна а баьржаш бу и къинхетам. «وهي يوم القيامة للذين اتقوا خاصة». Кханалера догӀуш долчу къематдийнахь АллахӀ бохучарна къаьстина хир бу и къинхетам, амма хӀокху дуьнен чохь баьржина массарна а кхочуш бу вайна, хаа ма хаьа, хезна а ма ду вайна, 139 дехьа къинхетам, къематдийнна цхьа къинхетам, цхьа дакъа къинхетам, 100 къинхетамах и деъчахь хӀокху дуьнен чохь аьлла. И дуьнен чохь и цхьа къинхетам бу, массочу адамех а, бусалба велахь, керста велахь, акхаро елахь, хи чохь болу чӀара белахь, массочу хӀуманах а АллахӀа хьарчийна къинхетам бу иза. Оццул комаьрша бу-кх иза, 101 къинхетам бен боцушехь. Ткъа къематдийнна ма доккха ниӀмат ду и кечдина бусалбачу нахана къаьстина латтош. ТӀаккха муьлхачу хьолехь бу къинхетам аьлча, тӀаьххьара вайна хезна а ду иза, говро уггара оцу даьхнаш царна хьалаьцчахь, хӀун до, шен кӀорни еккъачу хенан чохь яа еана, цу тӀехьа ког бахьа хьалавой шен къинхетам беш оцу шен кӀорнех, оцу кӀорне лаз ца яйта, и маьрша цуьнга юург яийта. Къаьсттина оцу тӀе кхаччалц а бу АллахӀан къинхетам. Цундела вайна гучахь а, ца гучахь а, массо а метте дӀакхочуш бу сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀа беш болу къинхетам. И комаьрша ма ву, баккъалла къинхетам дӀакхачош ма ву иза. وقد تتابعت الآيات القرآنية على بيان سعة الرحمة. Вайна ма-хаъара, Къуръан чохь а и къинхетам ма баьржина буьйцуш, цхьана аят тӀехь важа аят дохуш, иштта а дуккха а и къинхетам бийцаргахь а тӀех сова а хьахийна меттигаш бу. Иштта АллахӀа дуьззина и Къуръан вай къинхетам бархьама доссийна а ду, даийтина а ду. ТӀаккха сийлахь волуш волчу АллахӀа Къуръан чохь ма хьахадара: «فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين». Шен къинхетам, комаьршо шуна яцахьара а, хир ма дара шу من الخاسرين, эшначарах хир ма дара шу. Аша мел чӀогӀа Ӏамал ю баьхчий, мел чӀогӀа шу идда баьхчий, шен къинхетам шух хьаьрчина бацахьара, шу эшначарах ма хир дара боху. АллахӀа вай дезар гучудоккхуш, вай дезар гучудоккхуш бахьана гойту вайна. Масала, лай оцун нене кхелхина йолуш йолу аьлчахь, хьан кӀант ву хьуна тӀевогӀуш а, цунах шафаӀат дар, къинхетам бар а хьоьгахь дуьту хьуна аьлчахь, оцу нанас хӀокху дуьнен чохь вайна йевзина йолуш йолу нанас мел чӀогӀа хьо шеца шорта хиллехь, мел чӀогӀа хьо шеца хала хиллехь, хьуна зе ца хуьлуьйту агӀор, массо а агӀор йийр ма яра. Массо а агӀор шен карахь и дитина хилча, муххала а йийр ма яра. Амма «والله أرحم من أمك». И сийлахь волуш волу АллахӀ хьан ненал чӀогӀа кӀеда ма ю хьоьца. Хьан ненал чӀогӀа дика ма ю хьоьца. Оццул чӀогӀа къинхетаме ву-кх и сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ. Вайна хезна долуш долу дийцарца, оцу цхьана стага, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина ду иза, оцу цхьана стага кхелхачу хенан чохь шен доьзал тӀе а кхайкхина, шен доьзал тӀе а кхайкхина, оцу доьзале хаттар дина-кх цо: «ХӀай шен доьзал, ша хӀума ца оьшуьйтуш дика кхиийна шу дуьненан дахарехь, шу шена реза дарий?» аьлла. «ХӀай шайн да, Ахь шайна дерриге напха латтийна, дерриге хӀума латтийна, шаьш чӀогӀа реза ду хьуна аьлла. Делахь а ша Далла герга дӀавоьдуш ву, йина Ӏамал я а яц. ГӀийла хилла ву ша АллахӀан герга и Ӏамал яргахь а, хӀинца ша АллахӀ чӀогӀа кхоьруш ву шуна, хӀинца шен хьал аша ларделаш аьлла цо. Ша кхелхинчул тӀаьхьа, вайна хезна-кх иза, хӀун делаш ас шех аьлла. Ша вага а велаш, вагийначул тӀаьхьа чим хьа а гулбелаш, и гулбина болуш болу чим ма гуттар чӀогӀа мох болу де лардан, цхьа дакъа ах дакъа, иза хи тӀехула, корта тӀехула дӀатасалаш а, важа ах дакъа латта тӀехула дӀатасалаш а, хӀумма йоцу хӀума елаш, бакъала оцу АллахӀан герга хӀоьттичахь а, шега жоп далур ма дац, со дуьнен чохь ша йина йолуш йолчу ледарлонна, ша оцу АллахӀах кхоьруш ма ву аьлла. Иштта дӀакхалхар нисделчахь, оцу доьзало шайн дас бохург дичахь а, цул тӀаьхьа АллахӀа амар до оцу хине а, латте а, бакъала а шайна чу кхаьчнарг юхадерзаде олий. Оцу стагах дерг. Дерриге хӀума юхадерзадой, и чан хьа а гуллой, ша ма-дарра адам АллахӀа амарца юха кхолла а лой, АллахӀа хотту боху цуьнга, хаьттина боху, хӀай хьанех аьлла, сен валийра хьо оццул доккха долуш долчу хьоле, сен валийра хьо аьлча, я Рабб аьлла, вуьлхура боху и стаг, я Рабб, хьох кхерар дара-кх, хьан кхелах кхерар дара-кх, хьо къематдийнах кхерар дара-кх, шегара яьлла йолчу ледарлонна аьлчахь а. وعزتي وجلالي وقد غفرت لك, бакъала шен возаллица, шен сийлаллица чӀагӀо ма йо ша, ша хьуна геч ма де вай. Оццул цу даггара а цо хьох кхерар дара аьлча, АллахӀ шех кхаьрнарг везан ву, АллахӀ бакъала шех кхеранчаьрца а ма ву. أيها المؤمنون، بين الله تعالى لنا طرق الخير. Бакъала а АллахӀа вайна дуккха а дика долуш долу некъаш гучудаьккхина шуна шена герга ван, ша бохучунна тӀехь нисдала. Я АллахӀах къинхетам ма оцу хилар, ялсамани чу вай дахийтар, Дала вайх къинхетам бар, оцу ялсамани чохь ма дезар ду вайн дарж, оцу ялсамани чохь меттигаш ма безар бу вайн, лакхарчу эхьанехь пайхамарш болуш, тӀаккха иштта пайхамар накъостий болуш, авлияаш болуш, шухӀадааш болуш, дуккха а меттигаш ма хир ду оцу ялсамани чохь. Вайна ма дезар ду и лакхара эхьанехь долуш долу дарж, и гичахь ялсамане, дукха цуьнан чӀогӀа шовӀе долуш и меттигаш беза а безаш, оццул чӀогӀа ма хир ду вай. Цунна боху Дала сийлахь долуш долчу Къуръан чохь: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Шу сиха лолаш боху кху дуьнен чохь, шу хенашна а мухӀар тоьхна ю шуна тӀекхаьччахь а, я шу гӀоьттар дац шуна шу дӀадуьгучу хенан чохь. Сиха лолаш а, ша гечдарна шайна кечбен болуш болчу меттигана, АллахӀ, ялсамане даха кечлолаш, и ялсамане хӀара стигал, латтанаш дерриге а чулоцур йолчу кепара цхьана стагана кхочур йолуш йолу ялсаман дахар ду шуна иза. أعدت للمتقين, шех кхеранчарна, ша везанчарна кечйина ю шуна и меттиг боху сийлахь волуш волу АллахӀ, бакъала а аша кечам белаш, оцу денна кечлолаш. Хьай бусалба вежарий, хӀора денна, хӀора денна стигалла тӀеӀаткъаш ю боху, хӀора денна а латта дистхуьлуш ду боху сийлахь волуш волчу АллахӀе. Я Рабб, олу боху стигалано, латтано а, и хьанех, минех, хӀокху дуьненан дахарехь ахь кхоьллина долуш долу, ахь делла долуш долу, хьан хьакъ даа а дууш, еш йоцуш Ӏамал, хьан къинхетам оццул боккха бу, хьан къинхетаман беш там боцуш, шена ма-товва дӀалелаш бу. Стигалано шега хьарчавайта олу боху, латтано шега дӀакховлавайта олу боху. Оццул олу боху сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ. ХӀан-хӀа. ХӀан-хӀа, олу боху сийлахь волуш волчу АллахӀ, ма хьолбе шен лай. Шуна ницкъ белла, масала, аша кхуллуш хилча адам, шуна луур ма дацара шаьш кхоьллинарг а Ӏазапе яла. ВаллахӀи, ша кхоьллина волуш волу шен лай шена ма ца лаьа Ӏазапе вига. Оццул къинхетаме ву сийлахь волуш волу, комаьрша волуш волу АллахӀ вайца, вай цхьа кӀезиг сема ца хилча, вай нийса ма хир дац. فلا بد للإنسان أن يعرف ما هي التقوى. Вайна уггар хьалха хаа дезарг хӀокху дуьненан дахарехь Делах кхерар боху. И хӀун ду хаа деза вайна? И Делах кхерар бохург а, цуьнан неӀ мичара бу хаа деза вайна? И уггар хьалха цуьнан неӀ, беа мотт бац вай, массо а хенахь ма-аллара, уггар хьалха дерг дог ду, оцу меттаца долуш долу къамел хӀотта а хӀоьттина. ТӀаккха иза хӀун ду аьлча, уггар хьалха дерг и доза ду хьуна боху Делах кхерар. Хьайний وبين غضب الله, Делан оьгӀазлонний юкъе тоьхна долуш долу доза ду хьуна боху Делах кхерар. И доцуш ду боху иза, وكيف ذلك, и муха ду аьлча, بفعل الطاعات, хьо уггар хьалха Далла муьтӀахь хиларца ахь хӀоттош долу доцуш ду хьуна. واجتناب المعاصي, Ӏеса хӀуманаш дӀатасарца ахь хӀоттош долуш долу доцуш ду хьуна иза. Хьо Аллахьан муьтӀахь хиларца, ويذكر فلا ينسى, ахь и Дела хьехаварца, и виц ца варца, ويشكر فلا يكفر, ахь и Далла хастам барца, хьамд барца аьлла лелош долуш долчу хӀуманна, хьо баккъала а куфралла ахь ца дарца, баккъала а хьо хьакхоьллина, сен кхоьллина ву хаарца. وقد قال علي رضي الله عنه, Ӏелас Дела реза хуьлийла цунна, цо аьлла: التقوى هي الخوف من الجليل. И такъва бохург иза сийлахь хьо кхоьллина волуш волчу Аллахах кхерар ду хьуна, والعمل بالتنزيل, дан доссийна долуш долчу Къуръанца ахь Ӏамал яр ду хьуна, хьо цунах теша а тешна, и деша Ӏамадар, цо бохург дар, баккъала а оцу Къуръано бохучун тӀаьхьа вазар, элчан суннат лардар. والرضا بالقليل, кӀеззиг бен дацахь, суна хӀунда ца делла бохуш а, хьалагӀерташ воцуш, кӀеззиг долуш долчун хастам беш, цуьнца кхачам бар ду хьуна, والاستعداد ليوم الرحيل. Хьуьлла хьайна дӀаваха кечбина болуш болу некъ бу-кх 50 000 шарахь беха а болуш, оцу неӀанна ахь кеч мохь бар ду хьуна иза. Ахь мохь кечбар ду, и дерриге хӀума чу а лоцуш, хӀокху дуьнен чохь йолуш йолу, ахь йоккхур йолу, дийна йолуш йолу, Аллах реза вина йолуш йолу Ӏамал ю-кх иза. И мохь оцу къематденна ахь дӀахьур болуш болу, и ахь оцу 50 000 шарна и бацлур ма бу, и неӀ а баккъала Аллах бохург дечарна бахлур ма бу иза Дела реза воцучарна. Оцу меттехь боху: فمن ينفعنا, хьан пайда лур бу вайна оцу меттехь? Сен лур бу вайна пайда? И муьлха меттиг хир бу, кхелхар ду вай, кхелхинчул тӀаьхьа каш чу дуьйжур ду вай. Кхелхачу хенан чохь тӀехӀуттур ду маликаш. Я хьо кхоьссина хӀума санна йитина хӀума хир ю хьо, я Аллах реза а волуш, ларвина Делан лай хир ву хьо Аллахьан везанчарах. Оцу меттехь бу, бан безаш болу дин кечам хир бу хьуна иза. Я хьуна накъост хир ву хьуна, хьо хӀокху чу вижинчу меттехь, каш чохь ахь хан йоккхучу хенан чохь юххе хӀоьттина, хьо хӀо ца вуьтуш хьан накъост хир ву хьуна иза, хьоьца хьуна накъосталла деш. Я кханалера догӀуш долчу къематдийнахь хьуна тӀедогӀуш долу Ӏазап юхатухур ду хьуна цо. И хӀун ду аьлча: إنها والله التقوى وأعمالنا الصالحة. Иза уггар хьалха хьо Делах кхерар ма ду дуьнен чохь, ахь йийр йолуш йолу цӀена Ӏамал ма ю иза. Цундела и ши хӀума вайн карон дерг ду, оцу шина хӀуманна вай чӀогӀа сема хила дезаш ду а, кийча хила дезаш ду. Сийлахь волуш волчу Аллаха вай кхоьллина, сема кхоьллина ду вай. Аллаха баккъал къинхетам бархьама кхоьллина ду-кх вай. Хьадисул къудси тӀехь, Сахьихь Муслим тӀехь далийна хьадис ду-кх иза, يقول الله سبحانه وتعالى, сийлахь волуш волчу Аллаха боху аьлла. Аллахера ду иза къамел: يا عبادي إنكم تخطئون ليلا والنهار. ХӀай шен лайш, аша гӀалаташ дийр ду шуна. Буьйсанна а, денахь а дийр ду шуна аша гӀалаташ. Къинойш дийр ду шуна шу бара дуккха а. وأنا أغفر الذنوب جميعا. Аша ма шуна гечдийр ду шуна дерриге къинойш. Дерриге къинойш ша шуна гечдийр ду шуна боху. Хьовсийша, вай муьлш ду вайга и баххала Аллах? Аллах вайга и баххала, вайга хитташехь вай цхьа хӀума дийца мега, вай хӀун Ӏамал йо, хӀун хьакъ дӀа ма вай, я Аллах, оццул чӀогӀа вай къинойх цӀандеш вай дӀадиггала. Мел доккха ниӀмат ду и сийлахь, комаьрша, къинхетаме волуш волу Аллах вайна хӀоттош, вайца хӀоттош долуш долу гӀиллакх. Ма боккха къинхетам бу иза. Аллах ма кӀеда ву вайца, ма комаьрша ву вайца. Ӏеса волуш волчу лайна а зе дан лиъна вац сийлахь волуш волу Аллах. Ӏеса волуш волчу лайна а зе дан лиъна вац. Муса-пайхамар хиллачу заманахь, Ӏалайхиссалам, дукха Ӏеса волуш и стаг Муса-пайхамарна тӀе а вогӀий, хӀара Муса олий, цунна къа бала белхош, хьо мила ву аьлча, хьо сахьир ву хьо, хьар ву хьо, важа ву хьо, ахьа дуьйцург бакъ дац хьуна, хьо харц стаг ву хьо, нах Ӏехош ву бохуш, Аллаха шен кхайкхабе аьлла болуш болу кхайкхам дӀакхайкхочу хенчохь, и кхайкхам тӀе муххал ца лацара цо, цо сийсазвора Муса нах болчу меттахь ваьш, сийсазвора цо иза. И сийсазвахь а, собаре вара Муса, амма кхин тӀаьххьара виц ца витчахь, цо Аллахе къа бала белхий. Ши куьг а йина Деле дийхира цо, хӀокху лайно деш долу зе доза доцуш ду хӀокху дуьненан дахарехь. Я Рабб, баккъала а бекхам бе хӀокху лайна сацаве и лай аьлча. Аллаха амар дира боху Муса-пайхамаре: «ХӀай Муса, стигал, латта Ахь дина долуш долу амар кхочушдеш ду хьуна, кхел хьоьгахь ю хьуна аьлла. Амар дира боху Мусага. Цхьана дийнахь вогӀучу хенахь Муса, и стаг дуьхьал кхеттина хьалха лерина долуш долчу хьолехь, ша хьалха лерина далийна долуш долу сийсаз къамелехь, доза да а доцуш йолчу оцу боьхаллица ла меттиг боцучу агӀор и веача дуьхьал, оцу меттехь амар дира хьуна Муса-пайхамар: «يا أرض خذيه», хӀай латта, дӀалацахьа иза. ДӀалацахьа аьлла цо амар дичахь, когаш кхаччалц дӀалецира, и стаг ца кхеташ, шен кхерча гонах хьийза волавелира иза. Цул тӀаьхьа шолгӀа Муса-пайхамар амар дичахь, оцу латтано гӀодаюъ совдаьлла хьалаца волавелча, оцу кхетар мохь белира цуьнан. Мохь белира цуьнан, дӀахецийта, ша дохко велли, дӀахецийта аьлла, Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, дехар дан волавелира иза. Дехар дан волавелчахь а, веха волавелира иза, мохь белира цуьнгара. Цо мохь баьлча, кхоалгӀа амар дира латте Мусас, дӀалаца и верриг а. ДӀалаьцна буха ваьхьна хӀаллаквичахь, хьовсийша, АллахӀ хьоьжуш хилла шен лайне, оцу шен лайнехь дитина долуш долу гӀуллакх царний, оцу лайно муха бекхам бо ша санна волу дуьнен чохь а, ша кхоьллина волуш волчу лайна. Сийлахь волуш волчу АллахӀа оцу цхьа вахью доссийра. فأوحى الله تعالى إلى موسى قال: يا موسى, Дела вистхилира оцу Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам: «ХӀай Муса, – аьлла, – ما أقسى قلبك, сен чӀагӀдира хьан дог, хьуна велха а воьлхуш дуьхьал уьдуш ма вара иза къамел царний, ша буха мел воьду. وعزتي وجلالي, ша шен возаллица, шен суьйлаллица чӀагӀо ма ю хьуна. Оцу меттехь, لو استغاث بي, шега цо кхайкхинехьара, لأغثته, ша гӀо ма дийр дара цунна, ша хьалха ма воккхур вара иза». АллахӀ шега кхайкхинехьара, ша хьалха ма воккхур вара иза халонах. Оццул Ӏеса лай волуш, оццул комаьрша ву АллахӀ шега дехча ша лур долуш. Оццул и сийсаз велахь и лай, баккъала АллахӀ шен къинхетам вай массех-массех бохуш ма ду иза. Хьалха лелош бу ма боху, оьгӀазвахар. Муьлххачу дений-нанний луур ду юха а лацийша и юххе оьгӀазло, ялая шен доьзалхочун жоьжахати чу вахийтина. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ненаца гӀо хилла волуш волу доьзалхочун дечиг хьада, дӀатилла цӀе латий аьлчахь, нана хьере а хилла оццул гӀо волуш а шен доьзалхо шеца, куьг гӀуш волуш а шен де и доьзалхо, оцу метте шен кӀант вага вай хиъча шега лалур дац, шен кӀант вагош ша дохко елла хьуна, шен кӀант, шен кӀант, шен кӀантана тӀевехкар, тӀевехкар хьалхаваьккхина цо шен кӀант. Оццул чӀогӀа къинхетаме вай дай-наной хилча, и вай дай-наной вай кхоьллина волуш волу АллахӀ вайца мел къинхетаме ву. Цо беш болчу къинхетаман ког мел боккху те вай хӀора динан дахарехь? Къинхетам боккха бу шуна. Вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чӀогӀа хилла ву къинхетаме. Иза вай Элчан сахьаб хилла, иза муха хилла аьлча, сахьаб ца хилла иза, иза дуьхьал волу мушрик хилла иза. И Ӏеса хилла иза, цо ялош йолуш йолу Ӏосалла дахарехь оцу мушрикаш цхьаммо ялийна йоцчу кепара Ӏосалла ялош хилла иза цо. Цо вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха кица долчу метте ка а тоьхна хилла цо. Нах гулбеллачу меттехь сийсазваккха а гӀиртина иза, дӀовшанца, дӀовшанах кхетар долуш долчу хьал, цо иштта Ӏазап Дала дойла бохуш, шега цхьацца хӀума къадо а гӀиртина иза, ша меттан шера хиларна, цхьа сийсазло яло гӀиртина иза, амма собаре волуш волу вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен собарца цунна дуьхьало йина ца хилла цо. Дуьхьало йина ца хилла, тӀаьххьаренна воккха хилла и мушрик, и кхалха оцу меттехьа вирзинчу хен чохь, меттехьа вирзинчу хен чохь вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и волчу чу ваьлла, цуьнан хьоле хьажа. Са дӀадала гӀерташ и а волуш вай Элча тӀехӀоьттинчу хен чохь, шен зияратана веана хьо аьлла хаьттина цо вай Элчане, веана ша аьлла вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Динца долуш долчу къамелана тӀаккха а ша реза воцушехь а, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхедина болуш болу, балийна болуш болчу неӀанна ладогӀа а гӀоьртина, оццахь а тӀаьххьара миноташ йолчу хенахь мелла а безам бахара цуьнан дина. И безам баханчу хен чохь цо дина долуш долу дехар, ша кхелхинчул тӀаьхьа, хӀинца эр ду ша хьоьх, хӀинцалц хьох Мухьаммад аьлла ша ца аьллехь, Ӏалайхиссалам, хӀинца я НабияллахӀ эр ду ша, ша дӀаверзочу хен чохь, ша велча ахь шена кӀаде а эций, кӀаде хьарчадахьара, хьайна тӀехь йолуш йолу оба тасахьара, ахь шена тӀехь докъа ламаз дахьара аьлла. Иза вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, цунна тӀехь долуш долу и амарш кхочушдича, Ӏумар бин Хаттаб юххехь лаьтташ волу цецваьлла: «Я РасулаллахӀ, ахь хӀун до, ахь хӀун до, оццул динца Ӏеса хила волу, сийсазло лелийна волуш волчу стагана тӀехь докъа ламаз ди ахь, хьайн оба а теси ахь, дӀа а хьарчий ахь, цунна тӀехь дерриге хьал лар ма ди ахь», аьлча, иза Делан къинхетам бу аьлла цо. Халхале хьал, хьалха дагара дохко ваьлла, АллахӀца йолуш йолу юьхьметтиг хӀоьттина волуш волу стагана юьхьметтигаш кхедо я хьо, я со цхьа а вац, АллахӀца юьхьметтиг хӀоьттинера цо, цундела цуьнан чекхъян Дела реза волуш хилла. Цундела дохко ваьллина волуш волу стагана хӀокху дуьненна оццул Ӏеса волушехь, цу стагана, цу стагах къинхетам бина. Иза вай элчан собар ду, цуьнан кӀодалла ю цигахь делларг. Вайх АллахӀа къинхетам бийр бу, тӀаьхьа висина цхьа а вац, вай мелла кӀеда а хилчхьана, дезарехь сов хилчхьана, ваьш муьлш ду вайна хиъчхьана, дуьненан дахар хьоьга шайна хетта-хетачу тӀаьхьа долуш доцуш, хийла вежарий, иштта кхузахь дийцина томехь дацара, делахь ца аьлча ца долу. Хьо кхечанхьа цхьанхьа нисвелчахь хуьлу иза, иштта ша муьлхха стаг ахь дӀакъовла йичахь, я дешна а ца хуьлу иза, я деша гӀиртина а ца хуьлу иза, я цхьана хӀуманна тӀехь ца хуьлу, хьалхе езаргахь, оцу доккхий къамелаш деш, оцу нахана иштта жима деша гӀерташ волчунна тӀехь хӀума а хуьлуш, цхьа тӀехь мохь бетташ, оцу наха ирга а хӀиттош, меттигашкара беш, иштта адам юкъаметтиг галйоккхуш, вай юьртахь ца бо, иштта цхьа дехьаваьлча нисделла меттиг хилла иза. ВаллахӀи, вай лелорг цхьа динца ладоьгӀча, вай элчано лелийначуьнций, пайхамарша лелийначуьнций, АллахӀ бохучуьнций, вай ладегӀа дезаш йолу меттигаш, вай къа а хьегна, массо а охьатаьӀна хила везачохь, дуьнен чохь лакхе дехар нийса дац иза. ВаллахӀи, вай нийса неӀматца вай дӀахьош дерг. КӀеда вай уггар гӀолехь верг мила ву аьлча, «Биттакъва минкум», шех алсам кхоьрург ву, охьатаьӀна верг ву, бакъала шен къинхетаме ладегӀнарг ву. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ ша реза волчу тӀехь нисдойла вай, ва АллахӀ ша везанчарах войла вай массо а. وأقول